الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا
تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام فبأي آلاء ربكما تكذبان هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم آن فبأي آلاء ربكما تكذبان ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان مس مسعود هلو مس مسعود كل فاكهة مس مسعود زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن قاصرات الطرف لم يطمثن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان مدهامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان نضاختان
فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما فاكهة ونخل ورمان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على رفرف monitor coba buka mute suara dulu. وعبقريٍ حسان فبأي آلاء suaranya masuk nggak Mas Ud? تكذبان تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام. Ini siapa? Halo. Halo Mas Firman, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sore masuk ya Mas Imam ya? Masuk Mas Firman. Oke. Okay. Mas Basuki, mohon dibuka dulu mic-nya. Kita coba cek. Oh, suaranya sudah kedengeran ya? Halo. Ya, mungkin kurang besar Mas Basuki suaranya. Tes, tes, tes. Oke, siap. Cukup ya. Oke, thank you Mas Basuki. والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان
يَسْأَلُهُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ كُلَّ يَوْمٍ هُوَ فِي شَأْنٍ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ سَنَفْرُغُ لَكُمْ أَيُّهَا الثَّقَلَانِ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ يَا مَعْشَرَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ إِنِ اسْتَطَعْتُمْ أَن تَنْفُذُوا مِنْ أَقْطَارِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ فَانْفُذُوا لَا تَنْفُذُونَ إِلَّا بِسُلْطَانٍ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ يُرْسَلُ عَلَيْكُمَا شُوَاظٌ مِّن Baik, Bismillahirrahmanirrahim. Sebelum mulai, langkah baiknya mungkin kita berikan jamaah yang mungkin akan menyusul, jadi bisa agak ke depan, Pak, khususnya para ikhwan. Dan untuk mbak-mbaknya juga silakan menyesuaikan aja. Jadi khawatir nanti ada jamaah lain yang mungkin sedang sibuk pada jam-jam segini, tapi akan menyusul. Izin saya mulai dan insya Allah izin Syekh jam 17.45 kita mulai tanya jawab. Oke. Jadi setelah salat maghrib kita sudah selesai acaranya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, segala puji syukur kita haturkan kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mana sampai saat ini kita diberikan nikmat tak terhingga. Semoga dengan nikmat yang Allah berikan, Allah jadikan kita termasuk golongan orang yang selalu bersyukur. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam tidak lupa kita sampaikan juga ke suri tauladan kita, panutan kita, the special one, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Harapannya juga di yaumil akhir kita sama-sama dapatkan syafaatnya beliau. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah hari ini Selasa 29 Agustus 2023, Perisai Astra Grafiah mengadakan seperti biasa tablik bulanan. Ya, insya Allah untuk bulan ini sudah ada di tengah-tengah kita Syekh Muhammad Jaber dengan judul Sudah Dekatkah Kita Dengan Al-Quran. Nah, yang ingin mengetahui jawabannya silakan langsung datang ke sini. Yang online silakan langsung pakai Gojek, sampai sini bisa subuh gitu ya kalau. Tapi insya Allah kita akan tampilkan nanti hasil rekaman hari ini di portal YouTube kita di Perisai. Dan sebelum mulai, alangkah baiknya kita dengarkan terlebih dahulu tilawatil Quran yang insya Allah akan dibacakan oleh Mas Basuki. Monitor Mas Basuki. Assalamualaikum Mas Firman. Sudah terdengar Mas? Waalaikumsalam. Silakan Mas Basuki. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق
dikullin ja'alna minkum syir'atan wa minhaja. Walau sya'allahu laja'alakum ummatan wahidatan walakin liyabluwakum fima atakum fastabiqul khairat. Ilallahi marji'ukum jami'an fayunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun. Dan kami telah menurunkan kitab Al-Quran kepadamu, Muhammad, dengan membawa kebenaran, yang membenarkan kitab-kitab yang diturunkan sebelumnya dan menjaganya. Maka putuskanlah perkara mereka menurut apa yang diturunkan Allah, dan janganlah engkau mengikuti keinginan mereka dengan meninggalkan kebenaran yang telah datang kepadamu. Untuk setiap umat di antara kamu, kami telah berikan aturan dan jalan yang terang. Kalau Allah menghendaki, niscaya kamu dijadikannya satu umat saja. Tetapi Allah hendak menguji kamu terhadap karunia yang telah diberikannya kepadamu. Maka berlomba-lombalah berbuat kebajikan. Hanya kepada Allah kamu semua kembali, lalu diberitahukannya kepadamu terhadap apa yang dahulu kamu perselisihkan. Shadaqallahul Azim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Jazakallah khair Mas Basuki yang telah membacakan ayat suci Al-Quran. Semoga yang membacakan, yang mendengarkan, yang kita berusaha istiqomah untuk memaksimalkan apa-apa yang ada kandungan di dalam Al-Quran dalam setiap aktivitas kita. Baik, insyaallah sebentar lagi kita akan dengarkan baik-baik materi atau bimbingan yang akan langsung disampaikan oleh Syekh Muhammad Jabir. Translatornya sudah siap? Tidak ya. Jadi insyaallah alhamdulillah beliau langsung dengan bahasa Indonesia. Jadi kepada Syekh Muhammad Jabir, silakan kepada Allah. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك موقسر كاميرات وسيئا قسر جه لا فهم سبحان gimana gitu pas alhamdulillah gimana sudah pas mantap ya. Saya lihat ke jemaah atau ke kamera aja alhamdulillah Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad. Pertama-tama mari kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dalam kesibukan Allah berikan kesempatan bagi kita meluangkan waktu duduk di majelis ilmu. Dan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dan bersyukur kepada pimpinan Astra yang mempersiapkan tempat yang mengajak seluruh karyawan untuk hadir di majlis. Walaupun saya agak tekan sedikit sama pimpinan, kok kenapa jam 5? Jam 5 salah saya jam kerja, mau pulang terus maksa hadir di kajian ini. Tapi sebulan sekali enggak apa-apa ya kan? Alhamdulillah. Sebenarnya ya, jujur saja saudara. Saya yakin itu bukan memaksa. Tapi kalaupun ada yang memaksa, kita bersyukurlah. Kajian itu, ilmu, itu bukan sebulan sekali. Seharusnya, bukan setiap hari sekali. Kita membutuhkan ilmu, membutuhkan kajian, membutuhkan amalan. Lebih daripada makan dan minum.
nggak mungkin lewat satu hari nggak makan dan minum supaya mengisi gizi badan supaya kita selalu sehat. Kata seorang alim, lainnahu a'azam, itu lebih penting daripada makan dan minum. Bahkan kata ulama yang lain, wallahi annahu a'azamu minal hawa, lebih penting daripada udara, hawa. 1 menit gak bisa nafas kalau gak ada hawa. Ilmu, iman, takwa itu lebih penting. Apalagi kajian ini sebenarnya insan itu, insan minan nisyan. Kalimat insan diciptakan dari nisyan. Nisyan artinya apa? Lupa. Biasa suka lupa itu insan. Ya. Tapi karena itu wadzakir, selalu mengingatkan supaya tidak lupa. Supaya selalu dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Biasa manusia itu lalai, biasa dia lalai. Tapi kalau ada yang mengingatkan, mengajak untuk kebaikan, jadi semangat. Karena itu kita butuh sebenarnya bukan sebulan sekali. Saya harap walaupun kajiannya sebulan sekali, usahakan nanti saya kasih. Ya, bukan hanya kajian saja. Saya kasih beberapa poin penting insyaAllah bagi jamaah. Saya harap setiap hari amalkan. Khususnya dengan tema yang hari ini. Ditentukan dari panitia. Tema yang sangat penting sekali. Sudah dekatkah dengan Al-Quran? Ini pertanyaan yang berat bagi kita saudara. Bukan artinya sudah dekatkah dengan Al-Quran, artinya sudahkah anda hafal Al-Quran? Baru kemarin saya isi acara, MC berdiri, beliau menyampaikan kepada jemaah, jemaahnya banyak di masjid. Beliau berkata, Alhamdulillah, kesempatan hari ini, Syekh hadir bersama kami, InsyaAllah menyampaikan mengenai Al-Quran, kepentingan kita hafal Al-Quran. Metode supaya semua bisa hafal Al-Quran dan lain sebagainya. Ketika saya mulai, saya bilang, mohon maaf ya MC, mohon maaf. Itu saya enggak datang, bukan mengajak seluruh jemaah untuk hafal Al-Quran. Karena enggak mungkin jemaah semua hafal Al-Quran. Kemampuan jemaah itu beda-beda. Di antara sahabat pun, sahabat Rasulullah SAW, bukan semua hafal Quran. Ada di antara sahabat yang namanya Al-Qurra, ahli Quran, yang hafal Quran, yang mengajarkan Quran kepada sahabat, kepada tabi'in, sampai di zaman ini. Tapi ada sahabat yang lain tidak mampu hafal walaupun satu juz. Karena apa? Karena bukan wajib bagi setiap orang hafal Quran. Kalau wajib bagi setiap orang hafal Quran, jadi berat. Dan Rasulullah SAW tidak suka memberatkan sesuatu kepada umatnya. Nabi SAW suka memilih yang ringan. Ya, kepada umat ini. Kalau Rasulullah wajib mewajibkan kita hafal Quran, berat sekali bagi kita semua. Kalau wajib itu berarti banyak yang salah, banyak yang dosa. Tapi kata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, mengajarkan kita untuk selalu dekat dengan Al-Quran. Itu wajib bagi setiap orang muslim. Tidak boleh jauh dari Al-Quran. Tahu kenapa? Sebelum saya menyampaikan, apakah sudah dekat dengan Al-Quran atau tidak? Kenapa harus kita dekat dengan Al-Quran? Kenapa harus dekat dengan Al-Quran? Jawabannya, karena tidak bisa hidup tanpa Al-Quran. Jangan ada di antara kita merasa bisa hidup tanpa Al-Quran. Wallahi orang yang jauh dari Al-Quran adalah orang mayit. Zikir yang paling a'zam adalah kalamullah. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis qala, "Mathalu alladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuru rabbahu mathalu al-hayy wal mayyit." Orang yang berzikir kepada Allah, selalu berzikir mengingatkan Allah adalah orang yang hidup. Orang yang jarang berzikir kepada Allah, tidak berzikir kepada Allah, kata Rasulullah, orang itu mayyit, mati. Bukan mati artinya meninggalkan dunia. Jasadnya hidup, tapi ruhnya mati. Hatinya mati. Karena itu Sayyiduna Uthman radhiyallahu anhu berkata, ada satu hikmah yang sangat penting sekali bagi kita. Kalau saya pesan, kalau boleh saya pesan ke jemaah, hikmah itu bisa tulis, ketik di handphone, supaya bisa baca. Ingat terus hikmah dari sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
عثمان بن عفان. كتب له: لو طهرت قلوبنا ما شبعت من كلام ربنا. جيك هاتي كتاب رسي تدبرنا بوسان دغن كلام الله. جيك هاتي كتاب رسي سوتي تدبرنا بوسان دغن كلام الله. ين ارتنيا قالوا سوسا من باتا سولد دك دغن القران برتي هاتي كتاب لهم برسي بهاي اسكاي برتي هاتي كتاب كوتور. Mohon maaf kalau baju kita kotor, langsung kita bersihkan. Kalau di kantor dimanapun kena kotoran sedikit, malu kita menghadapi teman manusia. Langsung kita bersihkan. Kalau ada acara ada lain, langsung mohon maaf saya mau ganti baju dulu. Kenapa? Karena enggak enak kotor. Jangan sampai baju itu lebih penting daripada hati. Sudah ada bukti bahwa hati kita kotor, susah dekat dengan Al-Quran, sebagaimana kata Uthman radhiyallahu anhu. Karena itu Al-Quran ini membersihkan hati, menyucikan hati kita. Al-Quran sangat penting, apalagi pahala kebaikan yang kita dapat dari Al-Quran. Kalau saya bahas pahala keutamaan Al-Quran, waktunya enggak cukup. Saya sampaikan beberapa saja. Satu, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man qara'a harfan min kitabillah falahu bihi hasanah." Barang siapa yang membaca satu huruf, bukan satu ayat, bukan satu juz, satu surat, satu huruf dari Al-Quran, falahu hasanah, dapatkan satu hasanah, satu kebaikan. Wal hasanatu bi ashri amthaliha, satu hasanah dilipatkan jadi 10. لا أقول ألف لام ميم حرف. أقول إذا بركتها ألف لام ميم ساتو حروف. ولكن ألف ساتو حروف. لام ساتو حروف. ميم ساتو حروف. شوف هيدو. قالوا ساتو آيات بربع حروف دي دهلم دي. قالوا ساتو هلمان بربع حروف. براتي ساتو دوا منت من باجة القرآن. وطبع بصار فهاليا كتدبات. بحيان كان. Bukan itu saja. Kalau lewat satu hari enggak baca Al-Qur'an, betapa besar kerugian kita. Bukan biasa. Rugi orang yang enggak dapat, enggak sempat membaca Al-Qur'an. Saya kasih contoh seperti orang yang punya usaha, punya toko, bisnis. Setiap hari penghasilan misal 10 juta. Kurang lebih setiap hari ketika buka, dia dapat penghasilan 10 juta. Hari ini 10 juta, besok 10 juta. Lusa enggak sempat dia buka kantornya atau usahanya. Sampai malam, ada kendala, ada uzur. Dia tidak beruntung, betul enggak? Tapi dia rugi enggak? Rugi. Karena penghasilannya kurang. Kerugiannya berapa? 10 juta. Karena rata-rata dia dapat setiap hari sekian. Berarti hari ini enggak dapat, berarti rugi. Begitulah kalau enggak sempat membaca Al-Quran, rugi. Ini pahala. Selain pahala, kehidupan kita berkah. Rumah, kehidupan, waktu, umur, usaha. Ya, semua diberkahi oleh Allah. Karena sumber keberkahan adalah Al-Quran. Kitabun mubarak. Kata Allah subhanahu wa ta'ala, قال, وَهَذَا كِتَابٌ مُبَارَكٌ. Ini kitab yang penuh berkah. Karena itu ingin mendapatkan keberkahan, bacalah Al-Quran. Dekatlah dengan Al-Quran, dengan niat apa saja. Khususnya misal surah Al-Baqarah. Ini contoh, jelas dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, ini ayat ini, Al-Quran ini, surah Al-Baqarah. Ini penjelasan dari Rasulullah bahwa yang baca beruntung, seperti yang tadi sampaikan, mungkin di antara kita belum masuk. Kalau saya baca beruntung, kalau enggak baca kenapa rugi? Inilah yang menjelaskan dalam hadis. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, qal, "Iqra'u surah Al-Baqarah." Bacalah surah Al-Baqarah. Fa inna akhdaha barakah. Siapa yang mengambil, artinya membaca surah Al-Baqarah, dia mendapatkan keberkahan. Selesai. Kemudian kata beliau sallallahu alaihi wasallam, "Wa tarkuha hasrah." Siapa yang tidak peduli dengan surah Al-Baqarah, meninggalkan surah Al-Baqarah, mengabaikan surah Al-Baqarah, tidak pernah membaca surah Al-Baqarah, kata Rasulullah, ini sama dia.
Kenapa? Karena rugi. Allah berikan, Allah menawarkan sesuatu yang sangat besar, yang sangat luar biasa, keberkahan, silakan ambil. Tapi dia mengabaikan, dia menyesal. Kata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena itu yang membaca, yang dekat dengan Al-Quran, dia beruntung. Yang jauh dari Al-Quran, dia rugi. Rugi. Rugi dunia dan akhirat. Karena itu saudara, usahakan kita dekat dengan Al-Quran. Walaupun sekedar baca. Walaupun baca. Belum di antara kita belum mampu hafal, tidak masalah. Baca. Luangkan waktu setiap hari. Membaca Al-Quran. Usahakan kunya wirid. Membaca Al-Quran. Mohon maaf. Kita, walaupun kita setiap hari sibuk. Di antara kita misal punya tugas. Kerjaan dari pagi sampai sore. Selain itu pulang. Coba sedikit muhasabah. Kalau jam kerja berapa berapa jam kurang lebih? 8 jam. Selain itu masih ada sisa 16 jam. Betul? Kalau istirahat, tidur dan lainnya dianggap misal 8 jam. Masih ada sisa 8 jam lagi. Untuk apa kira-kira? Coba tanya diri sendiri. Bisa enggak lewat satu hari kita enggak dengan HP? Bisa enggak? Berapa jam kira-kira kita dengan HP? Dalam kesibukan, pernah enggak dengan HP? Di rumah, saat sebelum tidur, ketika bangun tidur, dengan HP enggak? Ini ada aplikasi yang bisa kita lihat berapa jam kita menggunakan HP. Betul enggak? Pernah saya coba lihat. Wallahi kalau kita hitung, malu, jadi malu. Kita. Betul enggak? Berapa jam setiap hari, kurang lebih? Berapa jam? Pernah hitung enggak? 2 jam kah? 3 jam? Nonton bisa lebih kan? Setiap hari atau jarang? Setiap hari kan? Rutin ya? Istiqamah alhamdulillah. Wallahi kita malu. Karena kadang-kadang merasa enggak punya waktu. Sibuk dan lain sebagainya. Tapi sebenarnya sudah ada waktu. Tapi mohon maaf, karena kadang-kadang kita kurang yakin bahwa kita butuh Al-Quran. Di dunia, sebelum akhirat nanti, masih kurang yakin. Tahukah, melalui wasilah Al-Quran, Allah ijabah hajat kita. Melalui bacaan Quran saja, belum berdoa, memohon kepada Allah. Dalam hadis, siapa yang sibuk membaca Al-Quran, menghabiskan waktu membaca Al-Quran, Allah memberikan yang lebih baik daripada seorang yang minta dan berdoa kepada. Karena melalui wasilah Al-Quran, kitabullah, kalamullah, Allah subhanahu wa ta'ala mencintai seorang hamba, Allah memberikan. Berarti untuk dunia kita butuh Al-Quran, apalagi nanti untuk akhirat. Kalau yang dekat dengan Al-Quran, coba lihat. Kalau kita dekat dengan Al-Quran, Al-Quran menjadi sahabat kita. Ini katanya ada waktu untuk tanya jawab ya. Ya, insya Allah waktunya mungkin enggak cukup kalau tanya jawab 10 menit, saya kasih waktu. Ini yang terakhir, tolong fokus sama saya. Ini yang terakhir, itu saja. Kalau saya dekat dengan Al-Quran, walaupun membaca, sekedar baca, Al-Quran menjadi sahabat saya. Al-Quran punya sahabat. Sebagaimana kita di dunia punya sahabat, kenalan, Al-Quran punya sahabat. Siapakah sahabat Al-Quran? Para guru, ustaz, masyayikh, hafal Quran? Bukan. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis sahih, qal iqra'ul Quran. Bacalah Al-Quran. Bacalah Al-Quran. Fa innahu ya'ti yawmal qiyamati syafi'an li ashabi. Karena sesungguhnya Al-Quran akan datang nanti di yawmul qiyamah memberikan syafaat kepada sahabatnya. Siapakah sahabatnya? Rasulullah sudah jelaskan di awal, iqra'u, yang baca. Berarti kalau saya setiap hari luangkan waktu sebentar membaca Al-Quran, jadi Al-Quran kenal saya. Sahabat saya. Nanti di yawmul qiyamah antara miliaran manusia, Al-Quran datang lagi.
Al-Quran datang lagi yaumul qiyamah. Untuk apa datang lagi? Kan enggak bisa baca, enggak perlu baca. Datang lagi untuk memberikan balasan. Untuk mencari sahabatnya yang biasa di dunia membaca. Antara miliaran manusia Al-Quran mencari fulan dan fulana. Mana fulan sahabat saya? Ketika melihat wajahnya langsung Al-Quran kenal. Seperti sahabat kita di dunia. Persis. Kalau punya sahabat, ketemu di kantor kenal. Ketemu di luar kenal. Ketemu di supermarket kenal. Ketemu di masjid kenal. Kenapa? Saya kenal baik. Itu dekat sama saya. Kenapa kenal? Karena sering bertemu dengan beliau. Jadi wajahnya saya sudah hafal. Ketika melihat langsung saya kenal. Begitu Al-Quran. Begitu Al-Quran. Yaumul Qiyamah melihat wajah fulan, fulana langsung Al-Quran kenal. Kalau Al-Quran kenal melihat wajahnya langsung Al-Quran berbicara. Dalam hadis sahih, ya'ti Al-Quran yaumul Qiyamah fayaqul. Al-Quran berbicara. Ya Rab. Ya Rab. Fulan ini saya kenal baik. Ashartu laylahu, kata Al-Quran. Ashartu laylahu. Sering fulan ini membaca di tengah malam. Aku bersaksi, ya Allah, fulan ini enggak mungkin lewat satu hari enggak baca Quran. Ini sahabat saya. Saya kenal. Sampai kata Al-Quran, ya Rab, i'zalli, izin, berikan izin kepadaku saya membawa fulan ini ke dalam surga. I'zalli, ya Rab, mohon izin, ya Allah, fulan ini sahabat saya bawa ke surga. Silakan, Allah mengizinkan bawa. Walaupun itu, orang itu enggak hafal. Bukan orang yang 2-4 jam di masjid. Bukan. Tapi dia setiap hari luangkan waktu sedikit di rumah. Baca misal 1 juz, 2 juz. Membaca Al-Quran menjadi sahabat. Karena ketemu terus. Dekat terus dengan Al-Quran. Saya kasih contoh ini. Supaya lebih jelas. Ini hari ini ketemu Syekh. Sebelum datang, jemaahnya sudah kenal Syekh. Betul enggak? Padahal Syekh enggak. Setiap hari di sini. Kenapa? Karena mungkin sering melihat Syekh. Di TV, di media, di sana, di poster. Jadi kenal wajahnya. Besok kalau ketemu di mana-mana, kenal. Betul enggak? Jemaah, saya sering ketemu jemaah di luar kota, di luar negeri, kenal. Di Madinah pun, di Makkah, lagi jalan di halaman masjid, Al-Haram, ada jemaah datang. Assalamualaikum, Syekh. Salam. Syekh Muhammad Jabir, kan? Iya. Syekh, kenal saya? Enggak. Ini sering banyak jemaah. Kok enggak kenal? Saya jemaah kajian Astra itu kemarin. Ya mana saya lupa wajah. Enggak kenal. Kenapa enggak kenal? Karena baru ketemu sekali. Bisa jadi dalam kehidupan. Saya sering mengalami itu. Walaupun ketemu beberapa kali, kalau jaraknya jauh bisa lupa. Betul enggak? Sering baru kemarin saya ke Palembang. Ketika sudah sampai bandara, panitia memberi salam. Syekh, ada fulan memberi salam kepada Syekh. Waalaikumsalam. Syekh kenal kan? Enggak kenal saya. Kok enggak kenal? Kemarin isi di rumah beliau. Bukan di rumah, 3 kali isi. Di rumah beliau, di kantor beliau, perusaha. Dan di masjid beliau pernah undang. Saya, ya, coba lihat wajahnya mungkin kenal. Saya lihat wajahnya. Enggak kenal saya. Kapan itu? Kapan? Sebelum corona gitu. Oh ya. Jadi saya lupa ini. Kan sering saya isi, sering ketemu jemaah, jadi lupa. Kenapa? Karena jauh. Itu makna sahabat Al-Quran. Nanti Al-Quran datang yaumul qiyamah. Mencari fulan mana fulana, lihat wajahnya kenal. Bawa fulan ke surga, bawa fulan ke surga, bawa semua ke surga insyaallah. Tiba-tiba ada seorang, oh, ini siapa yang bawa mereka ke surga? Ini Al-Quran bawa sahabatnya ke dalam surga. Saya mau juga. Ayo coba minta. Ya Quran, boleh bawa saya ke surga? Ya Quran, ini siapa ya? Enggak kenal ini. Saya baca di bulan Ramadan. Saat ta'ziyah baca Yasinan. Oh maaf, enggak kenal. Saya lupa. Tapi kalau ketemu setiap hari, walaupun sebentar. Saya yakin menjadi sahabat Al-Quran. Yang tidak mungkin Al-Quran melupakan Anda sama sekali. Baik di dunia, di alam kubur nanti, yaumul qiyamah, yaumul mahsyar, sampai menangkat kita ke dalam surga. Walaupun masih belum lancar bacaannya. Tapi meluangkan waktu membaca Al-Quran.
karena itu usahakan punya wirid. Walaupun dalam kesibukan, kita usahakan punya wirid membaca Al-Quran semampunya. Jangan sampai lewat satu hari tidak sempat membaca Al-Quran. Saya sering tekan kepada jamaah, usahakan punya wirid target. Kenapa? Kalau punya wirid target, berarti kita berusaha mencapai target. Di kantor masing-masing biasanya ada target. Betul enggak? Kalau ada target berarti jelas. Kita berusaha tiap hari mencapai target tersebut. Kalau enggak ada target berarti kerjaan kita sembarangan. Sampai guru kita memberikan contoh. Pemain bola. Pemain bola. Kan ada gol. Ada tujuan. Betul enggak? Mereka turun di lapangan, main. Tapi kalau tujuannya kita angkat, enggak ada. Bisa jalan enggak? Mereka main aja terus, mutar-mutar, enggak ada tujuan kan? Betul. Karena itu kalau ada tujuan, berarti dari start, dari nol kita mulai, langsung pikiran, kerjaan kita, sudah sampai goal di sana. Begitu kalau ada target, ada tujuan, berarti setiap hari kita berpikir mencapai target tersebut. Walaupun targetnya satu juz misal. Satu bulan khatam sekali. Itu cukup luar biasa. Berarti kalau satu juz, coba itu. Kalau misal target saya khatam Quran setiap bulan sekali. Berarti satu hari satu juz. Kalau satu juz berapa lama? Butuh berapa jam kurang lebih? Satu jam, paling maksimal satu jam. Kalau bacaannya hadir, bisa sampai 30 menit sampai 40 menit. Kira-kira ada waktu kosong 30 sampai 50 menit? Ada enggak kira-kira? Coba. Pernah enggak kita main HP sampai 30 menit? 40 menit? Kenapa saya sering sebutin HP? Supaya saya, wallahi saya kita malu. Supaya malu. Kok bisa? Kenapa kalau Al-Quran susah? Ah, berarti jangan sampai ada sesuatu yang menghalangkan saya dari Al-Quran. Jangan sampai ada dosa yang menghalangkan saya dari Al-Quran. Berarti saya berusaha berbaiki. Jangan biarin. Kalau ada sesuatu yang rusak di mobil, di motor, di rumah, kita langsung segera berbaiki. Kalau dalam agama kita, dalam hati kita rusak, kotor, berusaha berbaiki. Ada seorang namanya Syekh Abdul Rashid. Saya suka sampaikan kisah Abdul Rashid ini bagi saya supaya termotivasi. Beliau sekarang beliau ulama, imam besar, ahli qiraat. Beliau kata beliau saat saya muda, alhamdulillah sejak kecil dididik bersama Al-Quran. Pernah saya saat kuliah, ayah saya bersalatul rahim. Dan beliau bertanya kepada saya, ya Abdul Rashid, dalam berapa hari khatam Quran ya Abdul Rashid? Wiridmu dari Al-Quran berapa? Abdul Rashid menjawab, ya ayah, ya abi, alhamdulillah. Perjuangan ayah tidak sia-sia mendidik saya dengan Al-Quran. Saya khatam setiap minggu sekali. Berarti satu bulan berapa kali? 4 kali. Masih anak dia, masih muda, baru kuliah tahun pertama. Setiap bulan 4 kali. Senang Abdul Rashid. Ingin memberikan info kepada ayahnya, tenang, saya sering bersama Al-Quran setiap minggu sekali. Kalau punya anak seperti itu, senang enggak ayah? Senang enggak? Punya anak yang khatam Quran sendiri, enggak ayah, enggak tekan, enggak maksa, enggak pantau, dia baca sendiri setiap minggu sekali. Senang, bangga, betul enggak? Iya, mau apa wahai anakku? Saya beli, mau handphone, mau motor, mau ini, saya kasih luar biasa. Tapi ayah Abdul Rashid marah dengan anaknya. Ketika beliau dengar bahwa anak khatam setiap minggu sekali, beliau marah. Langsung berkata, kok? Benaran? Ata'i ma taqul? Apakah ngerti wahai Abdul Rashid apa yang kamu ucapkan? Kaget Abdul Rashid, kenapa? Kesalahan saya apa ini? Antum ngerti, sadar apa yang kamu ucapkan? Berarti juz yang antum baca, halaman yang antum baca enggak ketemu lagi kecuali minggu depan. Coba lihat kiranya. Berarti kalau baca halaman pertama suratul Baqarah, nanti ketemu lagi kapan? Minggu depan ketika mau khatam yang kedua. Kenapa? Kenapa jauh dari Al-Quran?
ini orang sudah menjauh dari Al-Quran. Terus wawancara bertanya kepada Abdul Rashid ketika beliau cerita, kata wawancara, mohon maaf kalau ayahnya begitu marah kalau khatam Quran setiap minggu. Mohon maaf, boleh tahu kalau ayah khatam Al-Quran berapa kali itu? Kata beliau, sepanjang umur ayah, beliau khatam Al-Quran setiap 3 hari sekali. Kebiasaan beliau. Bahkan pernah beliau kata, saya mau lebih. Tapi karena ada hadis dari Rasulullah, la yafqahu, tidak baik, tidak mengerti orang yang membaca atau khatam Al-Quran kurang dari 3 hari. Karena itu maksimal 3 hari. Atau minimal lah kata ulama. Karena itu di bulan Ramadan, banyak ulama yang khatam dalam 2 hari, bahkan dalam 1 hari. Karena Ramadan itu khusus. Bayangkan 3 hari, berarti 1 hari 10 juz. Kenapa ayahnya marah? Kata beliau kepada anak itu. Kata beliau, alasan apa enggak baca lebih dari itu? Belum berkeluarga, belum bekerja, kosong waktunya, alasan apa? Fa'alin masuk sekolah di pagi siang, selesai dari siang sampai pagi, kerjaannya apa? Coba lihat. Sampai beliau berikan pesan, nasihat kepada anaknya. Kata beliau, ini nasihat untuk kita semua. Qal, wa'alam ya Abdul Rashid, ketahuilah wahai anakku, la yahjurul Qur'an illa man hana 'ala Allah. Tidak ada orang yang jauh dari Al-Quran kecuali orang yang dihina oleh Allah. Ketahuilah wahai anakku, tidak ada yang jauh dari Al-Quran kecuali orang yang dihina oleh Allah. Kata beliau, lebih dari 50 tahun masih saya ingat nasihat ini. Karena itu saudara, untuk keselamatan dunia akhirat dekatlah dengan Al-Quran. Tidak bisa kita baca seperti mereka 10, 5 juz, tidak apa-apa. 1 juz setiap hari. Belum sampai 1 juz, setengah juz. Seberempat, 10 menit, 15 menit. Usahakan, jangan sampai lewat 1 hari, tidak ada di buku amalan kita Al-Quran. Karena Al-Quran itu yang memberatkan tembangan kita di yaumul qiyamah. Setiap huruf berapa hasanat, setiap halaman berapa hasanat. Nanti masuk di alam kubur, wallahi semua akan tinggalkan kita kecuali Al-Quran. Menemani kita di kubur. Menemani kita, melindungi kita, menolong kita. Di kubur, di yaumul qiyamah, sampai menantar kita ke dalam surga. Karena itu saudara, usahakan. Punya target khatam membaca Al-Quran. Siap insyaAllah? Siap? Siap ya Bu? Usahakan. Saya kenal berapa orang. Saya bangga ketika bertemu orang seperti itu. Satu dari pejabat. Wirid beliau. Beliau cerita. Enggak pernah kata beliau, saya enggak suka cerita. Tapi karena Syekh memberikan pesan-pesan mengenai Al-Quran. Alhamdulillah, saya setiap bulan 2 kali saya khatam. Dalam kesibukan dari pagi, enggak ada jam kerja, dari sejak bangun sampai malam, mereka bekerja kan pejabat, apalagi ya, wali kota, gubernur, kata beliau, saya suka baca di pagi hari, mulai dengan Al-Quran supaya diberkahi oleh Allah. Saya bilang, itu pesan dari ulama. Usahakan sebelum mulai aktivitas, ambillah Al-Quran, baca, walaupun sebentar. Karena Al-Quran barakah, harapan kita, ya Rabb, bacaan ini memberkahi, memudahkan urusan saya di pagi hari. Dan saya suka di malam hari juga baca. Ya, Alhamdulillah, enggak lama. Sebentar. Jadi mudah bagi seorang yang niat, azam, serius, mulai, Allah yang memudahkan. Mungkin kita merasa berat. Enggak bisa. Tapi saya yakin, kalau mulai, saking nikmat. Ya, nikmat, halawa. Karena Al-Quran ada halawa. Ada kelezatan. Wallahi ada kelezatan. Baik kita mengerti, tidak mengerti maknanya. Dengar, baca, nikmat hati kita. Betul enggak? Nikmat. Mata kita senang melihat keindahan ayat suci Al-Quran. Karena enggak ada tulisan, enggak ada kalam lebih indah di dunia daripada kalam Allah. Telinga kita nikmat ketika mendengar Al-Quran. Hati kita tenang. Tenang, tenteram ketika dengar Al-Quran. Itulah kebutuhan kita di dunia. Nikmat itu menjadi, dunia menjadi nikmat, dan insya Allah kuburan kita menjadi nikmat dan yaumul qiyamah bersama Al-Quran.
Karena itu saudara, usahakan bersahabatlah dengan Al-Quran. Karena Al-Quran adalah sahabat yang terbaik. Yang tidak mungkin tinggalkan kita selama kita tidak tinggalkan Al-Quran. Niat, azam, pasang niat, mulai hari ini saya luangkan waktu membaca. Ya, di pagi hari, nanti setelah pulang, di malam hari sebelum tidur. Intinya, jaga lewat 24 jam kecuali saya membaca Al-Quran. Siap insya Allah. Semoga ya Rabb kita sama-sama Allah berikan kemudahan bagi kita. Allah menolong kita supaya lebih dekat dengan Al-Quran. Amin ya Rabb. Alamin. Sebelum tutup, waktunya sudah pas. Ya, saya sampaikan amalan singkat dari Al-Quran yang saya harap amalkan. Salah satunya dari Al-Quran, ayatul kursi, tolong jangan tinggalkan. Satu ayat dari Al-Quran, amalkan. Jangan tinggalkan ayatul kursi. Di pagi hari, di sore hari, sebelum tidur, sesudah salat fardu lima waktu. Karena ayatul kursi ini keistimewaannya sangat luar biasa. Melindungi kita di dunia dan akhirat nanti. Satu ayat, bayangkan, satu ayat. Kalau baca rutin, setiap hari dilindungi oleh Allah dari jin, dari ain, dari sihir, dari madarrah, dari syaitan, dari para dukun, penyihir. Tidak bisa siapapun membuat madarrah bagi anda kalau punya ayatul kursi. Senjata bagi seorang mu'min. La yaqrabuka syaitan, kata Rasulullah. Syaitan tidak boleh mengganggu anda. Tidak boleh dekat dengan anda kalau punya ayatul kursi. Senjata kita di dunia. Di akhirat nanti membawa kita ke surga. Satu ayat. Khususnya habis salat fardu lima waktu. Tolong. Jangan lupa amalkan ini. Nabi SAW bersabda, barang siapa yang membaca ayat kursi sesudah salat fardu lima waktu, tidak ada yang menghalangkan dirinya dari surga kecuali mati. Tidak ada yang menghalangkan dirinya dari surga kecuali mati. Artinya nunggu mati, silakan masuk surga. Karena punya ayatul kursi. Bayangkan. Kalau satu ayat mampu membawa kita ke surga. Apalagi yang baca Al-Quran setiap hari. Semoga ya Rabb kita sama-sama menjadi ahlul Quran, sahabat Al-Quran. Amin ya Rabbal Alamin. Terima kasih. Jazakumullahu khair. Barakallahu fikum. Saya serahkan ke MC. Baik, alhamdulillah. Jadi sudah tahu ya. Apakah diri kita ini sudah dekat dengan Al-Quran atau belum. Nah, untuk mungkin masih ada yang ganjil atau ada yang mau disampaikan atau bertanyakan, silakan mungkin dari Bapak Ibu. Silakan dari Masnya. Ya. Enggak ya? Oh, langsung aja ya. Silakan. Baik, silakan. Ya, masya Allah. Pertanyaannya sangat penting sekali. Ya, beliau bertanya, kalau ada yang belum dengar, beliau bertanya. Kalau saya suka membaca Al-Quran, tapi tanpa suara, baca di dalam hati, boleh enggak? Ya boleh saja. Kalau masalah boleh, ya boleh aja. Tapi apakah dapat pahala enggak? Itu yang kami bahas. Menurut ulama, kalau zikir dalam hati itu sangat boleh, itu sangat penting supaya enggak lalai. Tapi kalau lidahnya tidak bergerak, berarti tidak mendapatkan pahala, tidak dihitung pahalanya setiap huruf satu hasanat 10 kali lipat. Karena itu dalam salat, ini penting sekali. Dalam salat, banyak di antara jamaah ketika salat, salatnya begini. Dia baca, tapi dalam hati. Salatnya tidak sah. Salatnya tidak sah. Wajib dia bergerak. Walaupun tanpa suara. Apalagi kalau misalnya ada jemaah atau baca sendiri tidak mau mengganggu yang lain. Di kantor dalam perjalanan, di busway, di bus, di stasiun. Saya suka baca misalnya apalagi dari HP. Ya. Nggak perlu baca dengan suara, tapi usahakan tidak. Itu paling minimal.
lebih baik lagi suara nenek sedikit saya dengar, tapi orang lain tidak dengar. Saya dengar, tapi yang sebelah tidak dengar. Bahkan sebagian besar ulama berkata dalam salat wajib kita dengar suara. Coba lihat. Tapi jangan sampai keras, sampai mengganggu jamaah-jamaah yang lain. Supaya tidak baca dengan tutup mulut. Ya. Berarti boleh baca, tapi gerakan lidah. Walaupun tanpa suara keluar, tapi lidahnya bergerak, itu baru dihitung. Pahala Al-Quran, wallahu ta'ala. Terima kasih. Oh, mengambil waktu yang lain, ya. Boleh. Silakan. Oh, maksudnya hurufnya atau hukum-hukumnya enggak dapat. Kalau bacanya cepat, ya. Seperti yang khatam Al-Quran, yang suka khatam misal setiap 3 hari, berarti 1 hari 10 juz, 5 juz. Bacanya hadir, cepat. Tapi tetap mereka menjaga hukum-hukum tajwid. Tidak harus misal murattal, ya. Tapi mereka baca minimal begini. Tabarak alladhi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت أدى غنهنية أدى تنوينية تبي سيديكت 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 إتو حدا وكان أرتنية حدر شبات أرتنية كتا مهيلان كان مخرج تجويد نية كتا منابي كان سموات تبي سياب ينبيسا سورا يسود ماهر سود بياسا من باجا Al-Quran. Tapi saya sering sampaikan, walaupun bacaannya mungkin di antara kita belum tahu, masih banyak kekurangan hukum tajwid, tidak masalah. Tetap belajar. Usahakan belajar. Ya? Saya pernah ketemu seorang anak yang hafal Quran. Bacaannya luar biasa. Merdu, hukum, tajwid, makhraj, Masya Allah. Kaget saya. Langsung saya bertanya, guru, anda siapa ini? Ustaznya siapa sampai bacaannya begitu indah? Kata beliau, YouTube. Dari handphone. Kok masuk? Ya, di daerah kami gak ada guru ngaji, dekatnya gak ada. Ustaznya gak ada. Alhamdulillah, abuya beli HP supaya saya mengikuti qari-qari. Ya, bacaannya saya mengikuti sampai saya hafal Quran. Hafal 30 juz. Kemarin pernah beliau ikut di Hafiz Indonesia RCT. Bayangkan. Berarti tidak ada alasan. Gak ada waktu, gak ada guru, gak ada waktu. Alhamdulillah, sekarang mudah semua bagi. Luangkan waktu sedikitlah. Setiap hari 10 menit, satu surat pendek, satu halaman, belajar bacaan yang mengikuti bacaan beberapa ayat. Tidak harus misal 1 jam, 2 jam, sekaligus 3 jam, sudah. Luangkan waktu sedikit. Ya. Udah alarm ya, waktunya udah habis. Ya. Terima kasih. Ya. Masih ada satu pertanyaan dari media online dari Bapak Haji. Apakah ada perbedaan pahala membaca Al-Quran dari aplikasi dengan langsung dengannya dari WhatsApp-nya? Dan yang kedua, ya perihal adabnya, apakah harus dalam pada buku atau tidak? Ini pertanyaan sering jemaah bertanya. Ya, apakah pahalanya sama atau beda kalau membaca Al-Quran dari mushaf atau dari handphone dari aplikasi? Saya sering menjawab, pahalanya sama. Tidak beda sama sekali. Walaupun pernah ada seorang yang tegur, kenapa itu kan sahabat punya Quran dan lain punya Quran? Saya bilang, bukan artinya kita mengabaikan Al-Quran. Tapi kita bicara mengenai pahala. Setiap huruf satu hasanat 10 kali lipat. Apakah saya dapat kalau baca dari mushaf dan aplikasi, atau kalau saya baca sendiri tanpa aplikasi, tanpa Quran, dapat enggak kira-kira? Ya dapatlah. Kalau saya baca misal, banyak orang yang suka dalam perjalanan mereka baca Quran. Dalam perjalanan menuju ke masjid, pulang dari masjid ke rumah, naik mobil, sudah hafal Quran dia baca. Bahkan ada kemarin, ada seorang di Madinah, beliau punya satu kali khatam Quran di mobil. Setiap hari ke kantor,
kan dalam perjalanan kurang lebih 20 menit, supaya enggak setiap hari dalam mobil, oh macet hari ini, kan setiap hari macet. Oh, supaya enggak waktu sia-sia, udah sejak saya mulai naik mobil, bismillah subhanallah sakhara lana hadha maqdirin wa inna ila rabbil alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Udah tahu dia ada aplikasinya, ada wiridnya di Al-Qur'an. Mulai baca. Apakah dia enggak dapat pahala? Karena enggak baca dari aplikasi, enggak baca dari Al-Qur'an, dapat pahala. Semuanya sama. Setiap huruf 10 hasanat. Setiap huruf 10. Tetapi kalau melalui Al-Qur'an, karena Al-Qur'an kitab yang berkah, kitab yang mulia, kita mendapatkan pahala Al-Qur'an, memuliakan Al-Qur'an. Bukan artinya wajib kita melalui Al-Qur'an. Saya kenal beberapa syekh. Mereka, saya dengar langsung dari mereka, 20 tahun tidak pernah pegang Al-Qur'an. Kok jauh dari Al-Qur'an dia? Enggak, setiap 3 hari khatam sekali. Tapi dari hafalan. Kalau mereka enggak dapat pahala, kasihan, sia-sia berarti. Nah, berarti asal baca. Dari aplikasi, dari handphone, dari hafalan, insya Allah mendapatkan pahala. Tapi seperti yang tadi saya sampaikan, gerakan lidah. Kalau suaranya enggak terdengar. Yang kedua, apakah wajib ya, kalau boleh pertanyaannya begini. Apakah wajib, bukan adab, wajib ketika saya mau baca Al-Quran, saya berwudu atau tidak? Ya. Itu perbedaan antara ulama. Tapi jumhur ulama berkata, boleh tanpa wudu membaca Al-Quran. Tidak ada masalah, tidak ada larangan. Tapi masalahnya, apakah boleh saya pegang Al-Quran, itu beda lagi. Ya. Apakah saya pegang Al-Quran, membaca Al-Quran, lebih baik berwudu. Walaupun ulama berkata tidak wajib, walaupun tidak berwudu, boleh pegang Al-Quran, tapi lebih baik saya bilang, supaya enggak jadi masalah untuk sama yang lain, jangan baca atau pegang Al-Quran. Tapi baca bebas, boleh. Walaupun tidak berwudu. Apalagi dari handphone aplikasi. Ini keringanan, kapan saja, di mana saja, walaupun tidak berwudu, boleh membaca Al-Quran, tidak mengurangi pahala sama sekali. Mendapatkan pahala. Kalau misal kita bahas masalah adab, itu lebih baik berwudu, pakai siwak, menghadap kiblat, duduk di tempat yang bersih, itu adab. Pakai parfum, itu boleh. Tapi kalau misal saya mau baca punya wirid, saya suka membaca Al-Quran dalam mobil, dalam motor, dalam ini, kapan saja boleh. Tidak ada masalah, tidak ada larangan. Wallahu ta'ala. Jazakallah khair kepada Syekh Muhammad Jaber yang sudah bersama kita untuk mentadaburi atau mengisi waktu kita untuk mengingat kembali apakah diri kita itu apakah sudah dekat dengan Al-Quran atau belum. Mungkin banyak sekali pertanyaan-pertanyaan yang akan disampaikan kepada Bapak dan Ibu semua. Kalau dipersilakan mungkin sampai subuh saja ya, banyak banget dari antara 1, 2, 3, 4 gitu ya. Jadi nanti bisa hubungi panitia untuk pertanyaan-pertanyaan, nanti kita akan coba sampaikan ke beliau untuk menjawab. Baik, untuk sebelum itu kita ada informasi sedikit iklan, ada namanya tumbler dari Presai, kalau dilihat di ujungnya sama dengan kostumnya Syekhnya, putih-putih bersih insya Allah ya. Jadi bisa di custom, ada namanya, ada logonya gitu ya. Jadi bagi Bapak Ibu yang ingin mempunyai tumbler ini bisa langsung scan di sebelah kiri, di sebelah kanan, kiri ya silakanlah di scan aja. Insya Allah kita akan coba maksimalkan hasil dari penjualan ini untuk juga kita bersama-sama meningkatkan dakwah di kantor kita Presai Asli Grafia. Baik, sebelum kita tutup, izin mungkin Syekh Muhammad Jaber dan mungkin Afan, tadi yang bertanya, dua pertanyaan dari Pak Aji yang online sama Bapak itu akan mendapatkan tumbler langsung dari Presai Astagrafia. Alhamdulillah ya. Tapi mungkin untuk menutup silakan Syekh untuk doa. Alhamdulillahirrabbilalamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة
اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم ارحمنا بالقرآن، أكرمنا بالقرآن، اللهم اشفنا بالقرآن، وعافنا بالقرآن، وجعلنا وأهلنا من أهل القرآن برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. إذا تتوب تمام دعاء كفارة المجلس. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah kita berusaha istiqomah dengan jamaah seperti ini setiap bulannya ya. Kalau asalnya seperti ini, mungkin Syekh Muhammad Jabir setiap bulan juga seperti ini ya Pak Anwar ya. Ya insya Allah kita berharap kita bisa ajak tetangga kita kebiakan ini sholat kan jadinya. Kita ajak rekan-rekan kerja kita untuk bersama-sama hadir di acara tablik bulan insya Allah di setiap hari Selasa insya Allah ya. Baik, kita tutup dengan lafaz hamdalah. Alhamdulillahirrabbilalamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Silakan yang mau wudhu silakan. Nanti kita akan sholat berjamaah insyaAllah. Jadi pintu Syekh. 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 Nanti kita siapkan untuk siaran. Di sini juga. Ah. Gracias.